皆さんこんにちは。タシデレチベットディスウィークへようこそ。私はチベットテレビのアリアです。チベットやダララマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダララマ法が現代の混乱した世界への答えとして自由の心を説かれる。元チベット政治ハン・テンジン・チョダ氏が逝去。出席大臣と教育大臣がチベット人最優秀学生たちと対話。チベットと香港、中国が果たさなかった約束に言及。インド・チベット調整事務局がウェビナーを開催。インドとチベットの今後の関係強化を戦略。保健省が2020年世界肝炎デーを実施。パンデミックはチベット国旗のマスクを使う。ポルトガルのチベット支援団体が呼びかけ。中央チベット政権が李登輝元総統の訃報に追悼の意を表明。李登輝とダララマ法王の歴史的会見に言及。ダラマ法王は今週水曜日、自由の心、現代の混乱した世界への答えをテーマにした講演を行われる。インドの教育機関の学生たちがダララマ法王に自由の心を持つためのアドバイスを求めて参加しました。ダララマ法王は何か問題が起こった時には、8世紀のナランダの古僧であるシャンティデーバの教えの中にヒントを求めるといいでしょうと話されました。In his writing, Bodhisattva Charya Avatara, he mentioned in it, when we face some problem, then we should analyze if that problem can overcome, then you see no use, no need to worry, work hard. If the situation no way to overcome, then no need to worry. Just we can't avoid that. また先週木曜日にはダララマ法王は世界インド人医師協会とヨガ研究者たちに対し医学における慈悲の心についてお話しされました。講演会には世界中から多くの医療従事者が参加し、ダララマ法王はこれまで私たちは身体の健康を守るために身体の治療する方法を学んでいきましたが、今は心の健康を維持することを学ぶ時であり、感情の健康を守るための原理を取り入れることが必要ですと話しされました。元チベット人政治犯のテンジン・チョイダーさんが今週日曜日にダラムサラで亡くなりました。テンジン・チョイダーさんは1968年にチベットのディル郡で大規模な蜂起に参加しました。チベット全土では数千人のチベット人、僧侶や尼僧がチョイダーさんと同じように僧院から退去を余儀なくされ、厳しい労働を強制されました。チョイダーさんは1969年9月から12年にわたって服役しました。その後、1996年にダララマ法王に謁見するためにインドに渡りました。中央チベット政権の教育省の情報によると、第12回中等教育委員会は2020年の教育は内容や学習量を改善されたと報告しています。試験で 95% 以上を得点し、歴史的な記録を打ち立てた13名の学生たちが今週火曜日にロブサン・センゲイ首相と教育省のペマヤンチェン大臣と今後の職業や
全体的な生活についてオンラインで語り合う相談会に出席しました。When you go to cities, you will face that kind of mental stress and challenges. At that time, you should remember and you should be very proud that of who you are. Okay, you studied in Tibetan schools, the teachers were good. You should always remember. Think about in your own family member, think about your brothers and sisters. Think about your parents, your grandparents, or great-great-grandparents. And then compare them with the opportunities that you had, the gift of education, the gift of schooling. 今週の木曜日には保護者たちが教育省のペマヤンチェン大臣とキャリアカウンセラーのドルカル・ワンモ氏と同じようにオンラインで語り合う相談会が開催されました。ロンドンのチベット事務所が主催したウェビナーの中でパナリストが先週月曜日に中国が香港国家安全維持法を可決した状況におけるチベットと香港について議論しました。中央チベット政権のロプサン・センゲ首相は1951年に中国とチベットの17か県協定に言及し、中国がチベットに約束したことが全く守れなかったと話をしました。センゲ首相はまたチベットの悲劇的な歴史が今香港で起ころうとしていると話しました。Met with Zhou Enlai, met with Mao Zedong and other leaders, trying to persuade them to grant them the autonomy as promised. But it was pretty clear that the Chinese government intention was to deny the very autonomy that was promised. 外務省特別委員会議長トン・トゥゲンダット国会議員は、イギリスと中国の関係はシー・ジンピンが国家主席に就任した時点よりも悪化したと述べ、その例としてイギリスの政府によるフワウェイ製品に関する決議に例を挙げました。And so I think it's a positive statement about the connection between Britain and the Chinese people, but I think it also recognizes the difficulty that we have with the communist government. イギリスのチベットのための超党派議員グループの共同議長ティム・ロントン議員は、イギリスの重要な決定機関が中国の影響を受けている状況について深い懸念を表しています。That I reintroduced a couple of weeks ago my Tibet reciprocal access bill, which looks like this. This is something which I actually brought into Parliament last year, initially, after Chris Law, the co-chair of the All-Party Tibet Group, and I travelled to Riga, to the International Tibet Parliamentarians Conference, and we heard how this legislation had been brought in the United States. It was an extraordinary piece and a powerful piece of legislation. ロンドン議員は昨年チベット総合入国法案を下院に提出しましたが、この法案がアメリカ議会で最初に可決されたことに大いに影響を受けたと話をしています。キングスコーレッジロンドンのラウチャイナ研究所のケリー・ブラウン所長は、中国の問題として地政学、機械、国内問題の3つを挙げています。I mean, on the geopolitics, I mean, it's obviously already clear that space is tightening. China has, a number of issues, I guess, with America, with Europe, with the UK, with Australia, and インド・チベット調整事務局は先週火曜日、インドとチベットの今後の共生関係の戦略と中国共産党主義体制に対する抗議をテーマとするウェビナーを開催しました。このウェビナーには中核団体、チベット支援団体、インド・チベット友好協会をはじめとする団体が参加しました。参加者はチベットだけではなく、ヒマラヤ地域全体にとっても重要な問題としてチベットの問題について話し合い、希望を存続させるためには、中核団体はチベットムクティサードナ、チベットの自由の炎を存続させ、
支持し、維持すべきであると意見を交換しました。世界保健機関が今年の世界肝炎デーを行い、肝炎のない未来をテーマに、特に防止の B 型肝炎の防止を呼びかけました。中央チベット政権の保健省のチョイキョン・ワンチュ大臣は、チベット人居住区の肝炎による死亡者は保健省の調べたデータによると大きく低下し、罹患率も過去6年から7年で 8.9% から 6.6% にまで減少したと話しています。ワンチュ大臣は保健所による検査がチベット人住民の80から 90% の高い割合で実施できたことを、正しいデータを収集することが可能になり、チベット人住民全体に対する肝炎対策の政策を実施することができたと話しています。ポルトガルのチベット支援団体は、支援活動と健康維持を融合させ、チベット国旗が入ったマスクを製作し、販売を開始しました。チベットの支援団体のアレクゼンドラ・コリアさんは、先頃開かれた欧州理事会でヨーロッパの諸国の指導者たちが自国の国旗が書かれたマスクを使用していたことを知り、娘と共にそれを取り入れようと考えました。アレクゼンダーさんは現在、新型コロナウイルスが蔓延する中で、このマスクはとても好評で、チベットの支援のために継続して行動する新しい弾みになったと話しています。People all over the world were interested in a mask and wanted also to have it. So we started sending it all over. It was a huge success. We were really happy for it. And it made us realize that our impact, our contribution shifted from, a small scope to a much wider audience. With the proceedings from the mask, we plan on, investing in our own communication, in creating a proper website so that we can communicate in a better way to people, not only here in Portugal, but who knows, also abroad. And in that way, also create liaisons with people and organizations all across the world. ブラジルのチベットオフィスもアレクゼンダーさんのこの運動を歓迎し応援しています。台湾の李登輝元総統が亡くなったことを受け、ロブサン・センゲイ首相は追悼の意を表明しました。センゲイ首相は、李登輝元首相は1997年にダライ・ラマ法王を台湾に迎え入れた初めての総統で、両国の人民の友好や団結に新たな時代を築いたと話をしています。また、李登輝元総統が台湾が権威戒厳令解除から本格的な民主主義へと移行する激闘的の時代に台湾の総統として指揮を執り、台湾の民主化に重要な役割を果たしたと話していました。李登輝氏は台湾の総統として権威主義的な統治下にある小さな島に過ぎなかった台湾をアジアで最も活気のある繁栄した民主主義国家への変革へ主導しました。李登輝氏は木曜日に台湾の首都台北で亡くなりました。97歳でした。今週のニュースはここまでです。次回はまたお会いしましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。